Фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны республикон бирӕпрофилон медицинон центры арӕзт ӕрцыд бӕрзондтехнологион операци сины ӕмӕ агъды ӕрхӕг баивыны фӕдыл. Республикӕ Дагъыстанӕй ӕрхонгӕ специалисттӕ дохтыр-травматолог Ратмир Абдусаламов йӕ командӕ ӕмӕ травматологийы хайады травматолог-ортопед Константин Серветник абон операцитӕ сарӕзтой цыппар адӕймагӕн. Уыдон арӕзт ӕрцыдысты ӕнтыстджынӕй, пациенттӕ сӕхи хатынц хорз. Ратмир Абдусаламов куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ эндопротезированийы операцийы нысан у пациенты цардыгъӕд фӕхуыздӕр кӕнын. Кӕд уый операцийы размӕ сахъатджыныл нымад цыд, уӕд йӕ фӕстӕ та йӕ сахъатдзинад ист ӕрцӕуы. Это первая у нас пациентка лет 45, у нее врожденный диспластический коксартроз, это врожденный вывих бедра. Мы выполнили эндопротезирование тазобедренного сустава. Эндопротезирование – операция, которая улучшает качество жизни. И, собственно говоря, поставили систему импланта тазобедренного сустава компании Johnson & Johnson. Завтра пациентка уже будет сидеть, послезавтра уже на костылях будет ходить. Месяц на костылях ей будет достаточно, месяц на палочке, и потихоньку она вернется в свое нормальное русло. Вот видите, она первая даже на операционном столе сказала: неужели я буду ходить без боли? Будет ходить. Ратмир Абдусаламов банысан кодта, зӕгъгӕ, дисы баппӕрста Хуссар Ирыстоны рынчындон медицинон ифтонгадӕй куыд ифтонг у, уый. Хочу сказать, что приятно удивлен оснащением Республиканской клинической больницы города Цхинвала. На самом деле, как в европейских клиниках. Я стажировку проходил во всех мировых клиниках. Вот реально как в европейской клинике. На самом деле это очень приятно. Я могу вам сказать, что не во всех клиниках, точнее в 80% клиниках Российской Федерации такого нет. Хуссар Ирыстоны дарддӕр дӕр уагъд цӕудзысты ӕрхджыты эндопротезированийы фӕдыл операцитӕ. Раздӕр ма куыд хъусын кодтам, уымӕ гӕсгӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад Константин Серветникы ахуыр кӕнынмӕ арвыста Дагъыстаны республикон клиникон рынчындоны эндопротезированийы центрмӕ. Уый ам ахуыр кодта сины ӕмӕ агъды стырдӕр ӕрхджыты эндопротезированийыл. Ӕппӕт Цӕгат Кавказы сины ӕмӕ агъды ӕрхджытыл операцитӕ иууыл фылдӕр аразынц эндопротезированийы дагестайнаг центры. Азы мидӕг ам саразынц 900-йы бӕрц операцийы. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Харибат Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон».